Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ónora keén asó? Bála asó bóli acá gorír. Aññí yó ki así, bála así. Aññí aijja cúru goijjúm dé grade 4 or tin kenzar kur part 2 loiyóre ki goijjúm, cúru goijjúm. Yar age part 1 céc gorí félaiyí. Aijja cúru goijjúm dé tin kenzar kur part 2 loiyóre ki goijjúm, cúru goijjúm. Te ónora cúndor goríyore saiba bóliyore acá gorír. Eçé yar agottún górauwaye ki gorér, part 1 or mazé hoildé górauwaye ki gorér, aññí honó hazor mazé nogólir, ar tuáñttún añálla bóli barbar faniré áñça foré, tuñí thaith óra nozogói hoiyóre ki goiyé, cécottún górauwaye girosóre zaiyóre hoiyé, hétturor mazé céc óiye. Aijja cúru goijjúm dé, yálla mattú ki goijjúm, cúru goijjúm. Part 2 re ki goijjúm, cúru goijjúm. Sai. ဦးကလေးရေ၊ မင်းဟာ အသုံးမဝင်တဲ့ဦး မဟုတ်ပါဘူး။ ဦးကလေးရေ၊ ó góra, hone hoódde hotá yián ki hoódde, girésé hoódde yá. ဦးကလေးရေ၊ ó góra, မင်းဟာ အသုံးမဝင်တဲ့ဦး မဟုတ်ပါဘူး၊ tui hoódde honó estemalor mazé nogólodde góra noó, endilla hoiyére górauware girésé hoiyé, façá górauware girésé hoiyé. မင်းဘယ်လောက် အသုံးဝင်တယ်ဆိုတာ၊ tui hoódde hondilla hoódde estemalor mazé hoódde gólodde, ငါလက်တွေ့ပြမယ်လို့ဆိုပြီး၊ aññí hoódde toré hoódde córacori daháiyum, bastofe daháiyum hoódde tui hondilla estemalor mazé hoódde gólodde yián, endilla hoiyére ki hoiyé, girésé hoiyé. ဦးကလေးနှစ်ဦးကို၊ é góra dunúare loiyére, သူရေခဲတဲ့၊ íba faní áñçadde, လယ်တောလမ်းကလေးအတွင်း၊ é endilla bilor mazóttu zaga asé dé, rasta asé dé, rastar mazé, ခေါ်သွားပါတယ်၊ ခေါ်သွားပါတယ်၊ ခေါ်သွားပါတော့တယ်၊ ခေါ်သွားပါတော့တယ်။ Hoódde góra dunúare ki gorí loiyé, dakiyére loigiyé. Bilor mazóttun rasta asé dé, éçe góra dunúare ki goríyére, dakiyére loigiyé. အဲဒီဦးကလေးကို၊ é faça góra zibá asé íba, sira faça góra asé dé íba, ထန်းတဲပေါ်မှာ၊ mani ek dhákottún loiyé, ပန်းကလေးတွေ ပွင့်နေတယ်ကို၊ ze dhákottu loiyé, fúl asé dé, fúl gas asé dé, é dhákottún ki goijjé, góra, faça górauware loiyé. ပန်းပွင့်နေတယ်၊ ပန်းကလေးတွေ ပွင့်နေတာကို လက်သမားကြီးက ပြထားတယ်၊ ပြထားတယ်။ Ze górauwa hoódde fúl asé dé, é dhákottu zehén faça górauwa zehén asé, é dhákottún faça górarttu zehén faní foijjé, faní foijjére fúl ókkol ki óigiyoi, fúçiyére, lal óiyére fúçiyére dahá zadde asé. Yar age fúl gas zehén asé, fúl gas sínot zehén faní zehén noforére fúl ókkol ki gorí nofaré, fúçi nofaré. Ze dhákottu zehén faça góra asé, é dhákottu faça górauwattu zehén cóci cóci zehén faní zehén foijjére, é dhákottu ki óigiyoi, fúl ókkol fúçiyére giyói. Ó dhákottu zehén façauwattu zehén, gommattu zehén faní noforé, é dhákottu ki nofúçe, fúl ókkol nofúçe. Yián ki goijjé dé, córacori daháiye dé, bastofe daháiye dé. Góra façauwa hoddúr hazot aiccé dé yián. Nisottú zai. ကဲ၊ ဦးကလေးတို့ရေ၊ ó góra, ကဲ hoódde ó góra. အဲဒီဦးကလေး ပါးခြံက၊ é zibá hoódde faça góra asé, íba ek dhákottu loiyére, ဆင်းထွက်နေတယ်၊ endilla, ဆင်းထွက်နေတဲ့ရေတွေကြောင့်၊ endilla hoódde cóci cóci faní foronor zoriya, ရေသွင်းရင်၊ é faní áñçadde étella bóliyére cóci cóci faní foronor zoriya, é faní áñçadde íba, ရေလောင်ပြီး သာလို့၊ é faní ókkol ki gorér, faní háñçadde ínti, faní zehén cíthka cíthka zehén foredde, ပြီးသာလို့ ဖြစ်သွားတာမို့၊ é foredde étella bóliyére, faní áñçadde ínti, faní foredde étella bóliyére, အဲဒီ ဟောဒီပန်းကလေး လှနေတာပေါ့။ É étella bóliyére fúlor bagan ziyán asé yían hoóde cúndor óigiyoi dé. Sóci sóci faní áñçadde éçe, faní ókkol sóci sóci cíthka cíthka foronor zoriya fúl bagan ziyán asé íba hoóde ki óigiyoi, cúndor óigiyoi. ပြီး ဆိုပြီး ရှင်းပြတယ်။ Endilla goríyeré ki goijjé, cámpra goijjé hoiyé dé daháiye. Ebela górot dunúwa cúndor gorí boói táikke. သူငယ်ချင်းကို အသုံးမချဖို့ဆိုပြီး စိတ်ဆိုး ဒေါသထွက်နေတဲ့ ဦးခေါင်းကလေးကလည်း သူငယ်ချင်းကို é fuañijjaye အသုံးမချဖို့ဆိုပြီး tui hoóde honó estemal nogoródde endilla hoóiyeré စိတ်ဆိုး ဒေါသထွက်နေတဲ့ endilla dil háraf goríyeré guccá loiyeré ဦးခေါင်းကလေးကလည်း tui honnúaye hoiyé dé e hotá yián, gom górawaye hoiyé dé, tui hoóde honó estemal mazé nogólós, ar diloré háraf goríyeré guccáre tulíyeré ki goijjé, tui hoóde honó ki nogorós, hazor mazé nogólós hoiyeré gom górawaye hoiyé. É tunór mazé hon hoddúrot hazor mazé yá buzá zaibou. သူငယ်ချင်းက é íbar fuañijja, íbar fuañijja hoiyé dé fáça gorári. လယ်ထဲဝန်းကျင်ကို é bala, bagan, bilor hoóde atarafor, bilor hoóde hañsé hañsé ziín asé unokkáriya, ပတ်ဝန်းကျင် ókkol eriya. Bilor atarafor, asa hañsor, ဘယ်လို အကျိုးပြုနေတယ်ဆိုတာ aññí hoóde hondilla hoóde fáida ókkol goijjí dé yían hoóde နားလည်သွားခဲ့ပါပြီ hoóde buzílam. Aññí hoóde bilor hoóde atarafor maincóre, bilor dhákor dhukór maincóre hoóde hondilla hoóde fáida ókkol goijjí dé, aziya hoóde ki lo buzílo, zanilo. Endilla hoiyére fáça goráwaye gom goráware hoiyé. အဲ့ဒီနေ့ကစပြီး édin lótiyeré cúru goríyeré သူငယ်ချင်းနှစ်ယောက်ဟာ é fuañijja dunizon တစ်ယောက်ကရေတွေ ekzone bóle faní áçaile, တစ်ယောက်ကရေတွေ ekzone bóle faní áçaile, တစ်ယောက်ကရေလောင်းရင် ar ekzone bóle faníre bóle cíñçi de. Ódin lóti zehéne hotágan zehéne fáça goráwaye, zehéne gom goráware hoiyére, édin lóti bóle cúru goríyeré dunizon bóle fuañijja boniyeré, ekzone bóle faní háñçaile bóle, ar ekzone bóle faníre bóle ki gorí de, cíñçiyeré de. လယ်ထဲဝန်းကျင်နဲ့ é endilla bilor atarafot zuún asé, bilor ပတ်ဝန်းကျင် ókkol zuún asé, ónun သာယာစိမ်းလန်းရေးကို háil toru taza óiyeré, attu tagua fubom fúañti fúañtiyeré, ekku fúañti fúañti dola óiyeré, လုပ်ဆောင်ကြပါတော့တယ် endilla fúañti fúañti dunizone ekku fúañti ziyán gorá foré yíanoré goré. Ekku fúañti fúañti dola óiyeré mocora goríyeré ziyán gorá foré e yíanoré ki goré? Goré. Toi eçé hotáganor mazé buzáiye dé ki, e sóbokkor mazé ekzonor ekzonor ki nogoittó hoiyé, hínsa nogoijjé, halaré hala nohoitó hoiyé, cúndororé cúndor nohoitó hoiyé. Hala ki ói zaibo, eddin ki ói zaibo, cúndor ói zaibo, tá asé. Ar ekzon óiye dé ki elómdar, ar ekzon óiye dé ki elóm sára. Tade elómdar ólaye elóm sáráre ki nogoittó hoiyé, hínsa nogoittó hoiyé. Goriforé tuañgororé ki nogoittó hoiyé, hínsa nogoittó hoiyé. Toi ete laásottú fottóm cúrur mazé gom goráwaye fáça goráre zehéne hínsa goijjé, toi yar laásottún fáça goráwaye itaré ekkán ki diyé, sóbok diyé dé dahá zar. Onorá buzíba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Part 2.